Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Pembahasan kita insyaallah terakhir ini masalah sujud sahwi. Mata yasjudul ma'mumu li sahwi nafsihi. Nah, kita ulang yang kemarin sedikit. Kapan makmum itu sujud untuk kelupaan pada dirinya sendiri? Nah, mata yasjudul ma'mumu li sahwi nafsihi. Jadi kapan sujudnya makmum untuk sujud sahwi karena kelupaan pada dirinya sendiri. Di sini dikatakan fi surataini. Di sini ada dua gambaran, makmum itu bisa sujud sahwi untuk dirinya sendiri, bukan karena berjamaahnya. Kullu syahwin lam yakun fi halatil iqtida. Setiap kelupaan atau kelalaian yang bukan terjadi pada keadaan mengikut imam. Fayusannu lahu sujudus sahwi, maka sunat baginya sujud sahwi. Li'annal imama, karena sesungguhnya imam itu la yatahammalu sahwahu, karena imam kada menanggung akan lupanya si makmum. Jadi tiap-tiap lupa yang tidak terjadinya di dalam iqtida atau kelupaannya itu terjadi bukan dalam keadaan sembahyang berjamaah. Makmum nih sujud sahwi terjadinya itu bukan dalam keadaan berikut atau mengikut imam di dalam sembahyang berjamaah. Maka maka sunat bagi si makmum sujudus sahwi untuk melakukan sujud sahwi. Li'annal imama, karena sesungguhnya imam itu la yatahammalu sahwahu, kada menanggung akan lupanya si makmum. Nah, bagaimana bentuk gambaran sholatnya, bahwasanya makmum itu terjadi kelupaan tapi di luar daripada sembahyang berjamaah bersama imam. Gambarnya begini, satu, idza kana munfaridan, apabila si makmum ini sembahyangnya sendirian, wa fa'ala sababan min asbabi sujudi sahwi, dan dia melakukan salah satu sebab di antara sebab-sebab sujud sahwi, summa adkhala nafsahu fil jamaah, limbah itu atau kemudian dia memasukkan akan dirinya pada sembahyang berjamaah, fa huna yasjudu fi nihayati salatihi, maka di sana dia sujud pada akhir salatnya li sahwi nafsihi, untuk kelupaan pada dirinya sendiri. Nah, itu bahasanya baik. Nah, lalu pemahamannya begini, setiap kelalaian yang tidak terjadi dalam keadaan berjamaah tadi. Makmum ni nak sembahyang kada berjamaah si makmum ni sembahyangnya kada berjamaah, lalu di situ ia melakukan salah satu daripada sebab yang menyebabkan sujud sahwi, apa misalnya kada melakukan tasyahud awal, itu termasuk orang itu termasuk sidin itu melakukan sujud sahwi misalnya, atau kada membaca misalnya surah Fatihah kah, nah itu juga termasuk sidin harus sujud sahwi. Tapi kejadiannya ini di luar dari sembahyang berjamaah. Nah, nampai apa aja di luar daripada sembahyang berjamaah, artinya sidin itu asalnya sembahyang seronganan. Jadi nak kasa sembahyang mengebot nih, sembahyang sidin seronganan. Nah, ketika sembahyang seronganan karena hendak mendapatkan rakaat biar sama lawan imam, lalu ini berdahulu pada imam sembahyangnya, limbah merasa hendak sama rakaatnya dengan imam, lalu ini baru masuk sembahyang berjamaah. Nah, waktu kejadian yang tertinggal sebab daripada yang menyebabkan sujud sahwi itu tertinggalnya itu ketika di luar sembahyang berjamaah. Nah, lalu kena sidin di ujung sembahyangnya baru melakukan sujud sahwi.
Atau contohnya aja nah itu ada yang berkisah itu kada tangalih itu sedikit contohnya misal si fulan sembahyang. Nah, imam ini sudah di rakaat nang kedua, anggaplah sembahyang 4 rakaat. Nah, itu nah. Imam ini misalnya sembahyang di rakaat imam ini sembahyang sudah 1 rakaat dan hampir mendapatkan 2 rakaat. Nah, lalu makmum ini sembahyangnya seronganan. Misalnya anggaplah sembahyang isya, usolli fardhu isya'i 4 rakaatin adaan lillahi ta'ala. Ujar si makmum nih. Kada makmuman lillahi ta'ala tapi adaan lillahi ta'ala. Imam ini lagi sedang membaca ayat di rakaat nang kedua, tapi si makmum ini sembahyangnya seronganan, Allahu Akbar, langsung yang baca Fatihah waladhdallin amin. Itu baca misalnya surah Al-Kautsar inna a'taina, dapat serakaat misalnya. Nah limbah itu pulang pada rakaat kedua. Nah, imam ini sudah memasuki misalnya sudah tasyahud awal. Nah, jadi karena tasyahud awal lalu makmum ini masih seronganan sembahyang. Niatnya itu serongan sembahyang. Lalu pada rakaat kedua karena hendak bahancap-hancap tadi biar di rakaat ketiga ini kawat taimbai lawan imam. Nah, maksudnya nih pas pada rakaat kedua aturannya makmum ini si nang sembahyang serongan tadi aturannya sidin ini melakukan tasyahud awal. Pas pada rakaat kedua kada ingat melakukan tasyahud awal, imam berdiri di rakaat ketiga. Nah, imam berdiri Allahu Akbar, makmum ini bukan makmum, si fulan ini sudah sembahyang di rakaat kedua. Begitu sujud nang kedua imam berdiri di rakaat nang ketiga. Nah, pas berdirinya ini kada ingat melakukan tasyahud awal, langsung tadiri sudah. Akhirnya karena tadiri ya dapat sudah berjamaah lawan imam. Sidin di rakaat ketiga juga, imam di rakaat ketiga juga, imam di rakaat ketiga, sidin ini pas berdiri ke rakaat ketiga, tasyahud awal tertinggal. Nah, tasyahud awal tertinggalnya ini sidin ini kada berjamaah niatnya. Sembahyang tu seronganan. Nah, jadi ketika sembahyangnya seronganan tertinggal tasyahud awal di rakaat ketiga sama, hanya sidin berniat dalam hati sidin aku sembahyang isya ini berjamaah. Nah, atau makmuman, niat makmuman lillahi ta'ala. Jadi sidin 4 berjamaahnya itu sudah di rakaat nang ketiga. Rakaat pertama dan rakaat kedua niatnya sembahyang seronganan. Cuma waktu sembahyang seronganan itu tak tinggal sidin tasyahud awal. Nah, pada waktu rakaat ketiga sama ilon imam juga kan. Nah, ketiga, keempat. Jadi pas imam misalnya di rakaat keempat, sehingga sudah juga di rakaat keempat, cuma ini berjamaah 2 rakaat saja. 2 rakaat sembahyang isyanya berjamaah, 2 rakaatnya seronganan. Nah, gitu. Nah, pada waktu itu si makmum tadi kan ketinggalan tasyahud awal waktu sembahyang sendirian. Tasyahud akhir dikerjakan. Begitu imam Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, lalu si makmum tadinya melakukan sujud sahwi. Nah, sujud sahwi yang dilakukannya itu karena ketinggalan ingat tasyahud awal. Waktu itu sembahyangnya niatnya munfaridan, niatnya itu seronganan, kada berjamaah. Nah, itu jawabannya. Jadi kapan katanya makmum itu sujud sahwi untuk dirinya sendiri? Ya ketika dia sembahyangnya menyerongan, kada berumpat berjamaah, maka dia melaksanakan sujud sahwi disebabkan ketinggalan tasyahud awal. Tapi misalnya subuh kah bisa juga sidin subuh. Begitu imam misalnya sudah di rakaat memasuki rakaat kedua, makmum ini karena kada hendak inya masbuk, jadi sembahyangnya itu padahal masbuk sudah serakaatnya, terlambat dah serakaat. Biar si makmum ini kada terlambat serakaat, nah kayak apa caranya?
waktu sembahyang subuhnya itunya berniat serongan dulu. Aku sembahyang subuh ada andillahi ta'ala, Allahu Akbar. Dihancapi sini bacanya, baca Fatihah, baca Qul huwallah, dapat sudah serakaat. Nah, imam ini misalnya masih dalam melakukan ruku. Nah, melakukan ruku. Imam sinang si pulan ini pulang masih sumbayangin seronganan. Waktu di rakaat kedua, nah rakaat kedua sekalinya tertinggal doa kunutnya, sedangkan imam sudah memasuki duduk di rakaat yang kedua. Nah, pada waktu tertinggal doa kunut di rakaat kedua, pas berduduk ini hanya berniat sembahyang berjamaah lawan si imam. Tapi si makmum ini ketinggalan doa kunut misalnya. Nah, maka dia pada waktu itu di ujung sembahyangnya hendaklah dia melaksanakan sujud sahwi. Jadi ketinggalan doa kunutnya itu ketika dia sembahyang niatnya sendirian. Nah, itu limbahnya itu duduk di tasyahud akhir hanya berniat berjamaah. Cuma sedikit banapang dapat berjamaahnya. Tasyahud akhir aja dapatnya. Rakaat pertama dan rakaat yang kedua itu dia hampir sembahyangnya dengan sendirian. Atau bisa juga nangka ini nah. Lah bisa juga nangka ini Pak. Sidin ini sembahyang bahancap-hancap. Nah, bahancap-hancap karena supan masbuk tadi. Anggaplah sidin sudah terlambat serakaat. Lalu berniat aku sembahyang fardu apa misalnya fardu zuhur. Arba rakaatin adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Karena bahancap-hancap sakalnya Fatihah tertinggal. Fatihah tertinggal. Pas ruku selalu ruku berdiri di rakaat kedua. Pada waktu rakaat kedua taimbai lawan imam. Tapi sidin ternyata di rakaat pertamanya tertinggal Fatihah. Limbah di rakaat kedua hanya sadar kada terbaca Fatihah, langsung baca Qul huwallah. Nah, karena sidin ini begitu tuntut waktu sembahyang di rakaat keduanya ini berimbai lawan imam, masuk sembahyang berjamaah. Pas terakhir imam ketika melakukan salam, maka si makmum tadi akhirnya masbuk juga tetap baik. Karena tertinggal Fatihah. Tertinggal Fatihah di rakaat pertama, begitu imam salam, si makmum tadi berdiri menambah serakaat karena Fatihahnya tertinggal waktu menyerongan dan dia nanti melakukan sujud sahwi. Nah, itu gambarannya. Yang kedua, idza kana masbukan fasallamal imam summa qamal ma'mum liyatil baqiya wa fa'ala sababan min asbabi sujudis sahwi fa huna yasjudu lisahwi fi nihayati salatihi. Nah, ini sama aja Pak, gambarannya sama. Si masbuk ini idza kana masbukan, dia masbuk fasallamal imam, lalu imam salam, summa qamal ma'mum, lalu berdiri si makmum nih. Nah, ya'tiyal baqi untuk mendatangkan sisa rakaatnya wa fa'ala sababan min asbabi sujudi sahwi. Dia melakukan salah satu sebab dari sebab sujud sahwi wa huna yasjudu lisahwi fi nihayati salatihi. Nah, bisa juga yang kedua ini si makmum nih. Sembahyang sama-sama berjamaah lawan imam. Cuma inya masbuk. Anggaplah sudah masbuk serakaat gitu nah. Masbuk serakaat lalu atau masbuk 2 rakaat, gak bisa juga inya masbuk pada 2 rakaat. Ketika inya menambahi nang rakaat nang kedua itu melakukan salah satu sebab daripada sebab sujud sahwi. Tertinggal di situ nang 2 rakaat itu ada nang dia lakukan yang menyebabkan sujud sahwi, maka nanti pada ujung sholatnya itu dia melakukan sujud sahwi. Nah, jadi kejadiannya si makmum tadi itu sujud sahwi untuk dirinya karena waktu itunya sembahyang niatnya sendirian, bukan dengan niat berjamaah. Nah, jadi kesimpulannya di sini adalah kita boleh sembahyang sendirian dulu, biar kada hendak masbuk daripada imam, sembahyang sendirian, limbahnya sama rakaatnya, hanya inya berniat berjamaah, itu boleh. Cuma kurang bagus. Yang kedua itu jadi fitnah bagi orang lain. Jurang kenapa pian sembahyang mengebut nang kayak kakanakan, bujur aja sini aku mengebut karena aku niatnya kada berjamaah. Limbah pas jamaah, limbah pas rakaatnya sama, hanya sini berniat berjamaah, itu boleh Pak.
Cuma munyakawa jangan digawi, itu bisa menimbulkan fitnah. Nah itu. Nah kemudian di sini ulun simpulkan semuanya. Nah pembahasan kita nih masalah sujud sahwi ini ulun simpulkan semuanya. Dari pembahasan kita pertama cuma nang nyaman aja kita simpulkan. Pertama, ketika seseorang melaksanakan sholat lalu dia melakukan salah satu atau meninggalkan disebabkan karena lupa, yaitu meninggalkan salah satu rukun daripada rukun sholat. Bila seseorang kelupaan salah satu rukun daripada rukun sholat, kuncinya itu apa? Solusinya itu adalah kita membuliki dan melakukan sujud sahwi. Nah ini sebutin lu baik. Bila salah satu rukun daripada rukun sholat tertinggal disebabkan karena kelupaan, solusinya adalah buliki nang tertinggal kemudian sujud sahwi. Nah itu satu dulu. Nang kedua, satu kan. Bila kita tertinggal salah satu rukun daripada rukun sholat, rukun satu kan wajib. Bila kita meninggalkannya dengan sengaja, itu batal hukumnya. Contoh seperti ketinggalan Fatihah. Itu bila kita tinggalkan bersengaja batal sembahyang kita. Karena ujian Nabi la sholata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidaklah dikatakan orang itu sholat kalau dia meninggalkan Al-Fatihah. Nah lalu kalau seandainya tertinggalnya disebabkan karena lupa dan dia sudah memasuki kepada rukun yang berikutnya, maka ulangi Fatihah yang tertinggal dan sujud sahwi nanti di akhir sholat. Contohnya sebagaimana kemarin, misalnya seseorang begitu sembahyang Allahu Akbar, baca doa iftitah, kelupaan baca Fatihah, langsung baca surah. Begitu baca surah sidin ruku, begitu ruku baru sadar bahwa Fatihah tertinggal. Ini namanya Fatihah tertinggal sudah memasuki kepada rukun berikutnya yaitu ruku. Nah maka solusinya adalah ulangi Fatihah yang tertinggal. Jadi waktu sidin ruku Fatihah tertinggal, langsung bangkit daripada ruku baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladdallin amin. Baca surah, baca surah, rukuk, i'tidal, sujud sebagaimana salat berlangsung sebagaimana biasa, tasyahud akhir, nanti sebelum salam sujud sahwi. Ini kalau Fatihah yang tertinggal dan dia sudah memasuki kepada rukun yang berikutnya. Tapi bila Al-Fatihah itu tertinggal sedangkan dia masih belum masuk kepada rukun yang berikutnya, contoh dia tertinggal Fatihah, langsung baca surah Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna tsumma kalla sawfa ta'lamun. Sadar Fatihah tertinggal, tapi kita masih belum memasuki kepada rukun sesudah Al-Fatihah yaitu rukuk, maka ulangi Fatihah yang tertinggal. Kada usah disempurnakan lagi bacaan Alhaakumut takatsur tadi, di tengah jalan langsung kita buliki Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin sampai waladdallin amin. Lalu kita baca surah. Yang demikian cukup kita mengulangi Fatihah yang tertinggal, kada perlu sujud sahwi. Kenapa? Karena kita kada memasuki kepada rukun yang berikutnya. Begitu juga dengan ketinggalan rukun-rukun yang lain selain daripada takbiratul ihram dan niat. Kemudian yang kedua, bila seseorang kelupaan sunat ab'ad. Nah, bila seseorang kelupaan sunat ab'ad, apa itu sunat ab'ad? Tasyahud awal sunat ab'ad. Membaca salawat pada tasyahud awal, membaca salawat kepada Nabi pada tasyahud awal sunat ab'ad. Doa kunut dan rentetannya itu sunat ab'ad. Bila seseorang kelupaan dengan sunat ab'ad,
Misalnya seperti tasyahud awal sudah terdiri, biarlah dia tertinggal, jangan dibuliki, cukup nanti di penghujung sholat kita melakukan sujud sahwi. Nah ini kalau sunat ab'ad, biarlah dia tertinggal, dan tidak perlu diulangi atau dibuliki, cukup kita di penghujung sholat melakukan sujud sahwi. Bila tasyahud awal tertinggal, lalu sidin buliki, sidin sudah terdiri, berduduk sidin, ini hukumnya membatalkan sholat. Begitu juga doa kunut kita tertinggal, begitu sami'allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd, Allahu akbar. Nah begitu kita sudah terduduk, ingat sujud doa kunut tertinggal, biarlah dia tertinggal, jangan dibuliki, cukup di penghujung sholat kita melakukan sujud sahwi. Yang ketiga, nah ini kesimpulannya jadi Pak. Yang ketiga, kalau kita tertinggal sunat hayat. Nah jadi kan ada rukun, ada sunat ab'ad, ada sunat hayat. Sunat hayat itu nang mana? Seperti membaca doa iftitah sunat hayat, membaca a'udzubillah sunat hayat, membaca ayat, membaca surah setelah Al-Fatihah sunat hayat, ruku bacaan di waktu ruku sunat hayat, di waktu sujud sunat hayat, bacaan di waktu i'tidal sunat hayat, membaca salawat Ibrahimiyah nang kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim sampai terakhir itu sunat hayat. Nah, bila kita tertinggal sunat hayat, nah sunat hayat ternyata sunat biasa aja. Misalnya kita tertinggal baca doa iftitah, begitu Allahu akbar, langsung kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Nah itu kita teringat, ternyata kita ketinggalan doa iftitah, jangan dibuliki. Bila doa iftitah tertinggal, kita sudah masuk membaca surah Al-Fatihah, jangan dibuliki doa iftitah itu. Bila kita membuliki, membatalkan sembahyang. Jelas Pak? Nah itu. Dan ulangi lagi. Bila sunat hayat tertinggal, jangan dibuliki, biarlah dia tertinggal. Kemudian jangan sujud sahwi. Nah ini kalau sunat hayat. Bila sunat hayat tertinggal, jangan dibuliki dan jangan sujud sahwi. Ya contoh tadi, seperti ketinggalan baca doa iftitah. Nah katanya kan kita baca di begitu Allahu akbar, baca Allahu akbar kabira walhamd, ternyata tertinggal langsung Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Di tengah Fatihah sadar bahwa iftitah tertinggal, kalau kita buliki ini membatalkan sholat. Biarlah dia tertinggal dan jangan sujud sahwi. Sujud sahwi pulang pian tertinggal doa iftitah itu membatalkan sembahyang pulang, karena itu menambahi gerakan, menambahi sholat, menambahi bilangan rukun. Sama tertinggal macam baca surah nih kita sembahyang lah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Nah, surah tertinggal, kita sudah rukuk, surah tertinggal, subhanallah ya makmum. Lalu kita membuliki Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wadlaini idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Nah, tertinggal surah itu napai kita buliki, itu juga membatalkan sholat. Nah, ini sudah tertinggal, sudah tertinggal, jangan dibuliki dan jangan sujud. Kalau kena pulang, limba tertinggal, anggaplah hendak baca wadduhanya kada ingat, kada baca langsung rokok, kada membuliki, bujure kada membuliki, tapi sujud sahwi salah juga pulang. Jadi kalau sunat hayat jangan dibuliki, tertinggal jangan dibuliki dan jangan sujud sahwi. Sama kena kayak sembahyang itu Pak, sembahyang hari raya Idul Fitri, Idul Adha itu nang kayak kan biasanya kan
Sembahyang Idul Fitri, Idul Adha itu kita takbir 7 kali. Nah, jadi dia imam pada rakaat pertama setelah takbiratul ihram baca doa iftitah, lalu takbir 7 kali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Artinya di antara dua takbir itu hendaklah diselengi dengan membaca takbir. Begitu Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu kita mazhab Syafi'i sunat membaca itu antara dua takbir itu. Tapi kalau mazhab lain kada sunat. Mazhab lain. Begitu sembahyang hari raya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, mazhab lain kada sunat. Kalau tidak salah mazhab Abi Hanifah kada sunat membaca antara dua takbir itu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nang menyunatkan itu cuma mazhab Syafi'iyah atau ulama Syafi'iyah. Nah, jadi kita nang pemazhab Syafi'iyah ketika itu kita takbir 7 kali membaca takbir, tasbih, tahmid itu. Nah, kalau seandainya takbir itu tertinggalnya, maklum baik kita manusia ini bisa lupa, tenang. Kan misalnya gini, sembahyang hari raya, begitu Allahu akbar baca doa iftitah. Lalu dia imam bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lalu dia makmum subhanallah. Artinya takbir nang 7 tertinggal. Itu termasuk sunat hayat. Bila nang itu tertinggal, biarlah dia tertinggal dan jangan sujud sahwi. Bila tertinggal itu dibuliki, nah ya jong bahadi bakaram sembahyang naranya batal. Nah, misalnya gini lagi terana sembahyang nah. Imam kada ingat Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini kan rukun sudah nih Fatihah nih. Jadi dia makmum subhanallah. Subhanallah 3 kali subhanallah. Imam kadang baca, kadang buliki, biar aja tarusakan aja. Dan itu kada perlu sujud sahwi. Salatnya sah. Tapi justru kalau imam sudah baca Fatihah atau di tengah baca Fatihah atau memulai baca Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin dia imam. Sekalinya imam karena ditagur orang kada tahan kebanyakan yang menagur, babulik sidin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, baca Fatihah pulang, itu batal sembahyangnya. Nah itu. Kalau kena hari terjadi gitu nampak. Jangan ribut, biasa aja. Wajar tertinggal. Cuma sidin kada dapat pahala sunat membaca takbir 7 kali. Di rakaat kedua kena hanya tak ingat sidin, hanya rakaat kedua Allahu akbar, Allahu akbar. Rakaat pertama kada bertakbir yang 7, kada apa-apa, kada usah diributakan itu. Jadi tertinggal takbir nang itu jangan dibuliki, jangan juga sujud sahwi. Kalau karena ibadah tinggal itu kebanyakan menagur, dan sen gampang aja sujud sahwi aja penyelesaiannya. Itu bukan penyelesaian, malah mau merusak sembahyang. Itu Pak pernah kejadian Pak. Pernah kejadian belum kada perlu menyambut masjid gitu nah. Diulang sembahyangnya. Jadi jenang tuh hadis itu. Ulangi sembahyang dia sidin. Ini yang membedakan sembahyang id lawan nang kada. Bujurai, tapi secara hukum sembahyang itu sudah sah. 2 kali Pak sembahyang id. Ya kemudian kan banyak pahalanya kada juga Bang. 2 kali bujur pian. Nya ada Bang sidin nang tatu hadis itu nah, nang jalan tuh didengar pemandiran sidin. Cuma imam ini mau pulang ulangi ini tuh nah, itu masalahnya Pak. Padahal jangan dibuliki. Jangan diulangi lagi. Itu hukum sembahyangnya sudah. Ulangi nang tertinggal sujud sahwi. Sunat aba'at nang tertinggal jangan dibuliki, cukup sujud sahwi. Sunat hayat nang tertinggal jangan dibuliki dan jangan sujud sahwi. Nah itu kuncinya Pak. Tinggal memilih nanti tinggal ini rukun kah kadakah? Nanti tinggal ini sunat aba'at kah, sunat hayat kah? Bila pian kau memilih ini itu kawam sudah menyelesaikan sembahyang tuh. Sama nak zakat fitrah juga tuh. Zakat fitrah itu kan nak itu kuncinya Pak lah. Kapan kita diwajibkan zakat fitrah itu? Nah, seseorang itu dikatakan wajib zakat fitrah
bila mendapati bulan Ramadan dan sebagian bulan Syawal, atau sebagian Ramadan sebagian bulan Syawal. Bila orang mendapati Ramadan dengan Syawal nih wajib zakat fitrah. Bila Ramadan aja dapat, Syawal kada dapat, kada wajib zakat fitrah. Bila Syawal aja dapat pulang Ramadan kada dapat, kada wajib zakat fitrah. Itu kuncinya Pak ai. Mungkin mahapali masalah soalnya, bakal kebanyakan mahapali, ikuti kuncinya, rumusnya. Sama itu rumusnya padahal itu. Kalau wajib nanti tinggal kayak rumusnya ini. Kalau sunat abad gini penjelasannya. Kalau sunat hayat begini. Nah sama nang kayak orang zakat fitrah juga. Zakat fitrah itu kapan wajibnya? Bila mendapati Ramadan dengan Syawal. Maksudnya nang kayak apa? Sidinna Ramadan ini alhamdulillah sebulanan hidup. Pas akhir Ramadan meninggal. Hari ini nanti 30 Ramadan meninggal. Hari ini sidin wajib kada zakat fitrah? Kada wajib. Karena apa? Sidin kada bandapati umur sidin ke bulan Syawal. Malam ini kan Syawal. Jakanya sidin meninggal malam kena, nah wajib zakat fitrah. Nah, ada juga orang pulang lah berumur bulan Syawal aja Ramadan kada ada. Hidup bahasa. Tadi itu kan sidin mendapati bulan Ramadan, Syawalnya kada dapat karena waktu sidin garing di bulan Ramadan, tanggal 30 Ramadan meninggal jam 10 misalnya. Nah ini kan berarti sin berumur Ramadan aja, kada mendapati bulan Syawal, kada wajib zakat fitrah. Tapi ada orang kada mendapati Ramadan, hidupnya di bulan Syawal adalah Pak? Lahir. Nah. Ini siapalah jar mati jadi hantu kasiden. Kada Pak ai. Maksudnya ini sidin ini kada berumur di bulan Ramadan nang kayak apa? Lahirnya malam hari raya. Nah, sidin lahir pada malam hari raya wajib kada zakat fitrah? Kada wajib. Karena apa? Sidin kada berumur di bulan Ramadan. Nah, itu. Jakanya lahirnya misalnya lah hari ini nah 30 Ramadan lahir sidin. Lalu malam kena Syawal. Walaupun Ramadannya dapatnya sejam saja, itu namanya berumur di bulan Ramadan. Nah kemudian pada malam Syawal sidin masih hidup aja, maka wajib zakat fitrah. Nah jadi bila orang lahir masih di bulan Ramadan, berumur sampai bulan Syawal, wajib zakat fitrah. Tapi bila sidin kada berumur di bulan Ramadan, lahirnya malam bulan Syawal, kada wajib zakat fitrah. Cuma orang kampung zakatiha kada salah juga aja. Bukan masalah kada salahnya itu, ini hukumnya. Nah itu. Ini anak nyaman gitu Bang. Zakatiha jing kada salah juga. Nah nang kayak itu Pak. Oh, memang bujur Bang kada salah. Cuma kada wajib. Jadi hukumnya jadi sunat. Nah, nang kayak itu juga karena kita membahas kan insyaallah sumbing berjamaah Pak. Nah kayak kita sumbing berjamaah. Sok ini nah. Itu nang di situ nang kayak apa? Kena sembahyang di luarnya toh. Ini nanti di sini kalau lalu menyambung keluar nang di situ kan tadi dinding kaca. Di sini tadi dinding tembok. Di sini mau nang kaca kau aja kau boleh lihatan. Nang tembok kada melihat di sini. Nah ini kita bahas nih kita apa ya? Ujar penelitian kadang kali ulah pintu di situ kalau salah juga bujurai. Tapi kalau ada penjelasannya lebih baik kita selesaikan. Nah itu kita bahas karena seming berjamaah tuh. Karena lu ada pernah melihat masjid kan saban masjid diulah pintu di situ nah biar apa aja biar sop ini menyambung lalu nanti di belakang dapat padahal tanpa pintu pun yang di situ maju itu sudah sah sembahyangnya Pak. Sebabnya itu ada apa? Nah itu kena ada sebabnya kena kita baca Pak. Nah itu insyaallah tuh seming berjamaah kena kita bahas satu judul itu biar kita tuh kada bingung lah. Tak tutup Pang boleh lah pintunya tak tutupnya ada jawabannya kada boleh tak tutup jar. Harus dibuka. Padahal ruangan AC, ya habis AC-nya mau dibuka, tutup aja. Nah kalau ini kan beda kopinan nih, kalau uang AC, sembahyang Jumat dibuka kakak, soalnya jamaah sampai keluar sini. Jadi mau ditutup, kan kena tuh kada kau sinang di luar tuh kada sah sembahyangnya, kada sah. Nah karena itu kita bahas tuh. Nah, yang nyaman tadi buka hasrah kali sini kada bertahan lagi, bujurai. Itu bujur aja juga pun itu kada salah. Cuma kan kalau itu sah-sah saja kada perlu kita buka. Nah itu. Aja itu Pak lah.
Nah ini masalah sujud sahwi sudah selesai. Nah sedikit, nah waktunya ada 5 menit lagi. Sujud tilawah. Nah sujud tilawah baiklah. Sujud tilawah. Tusannu sajadatut tilawah, sunnat kita sujud tilawah lil qari wasami wal mustami. Bagi sujud tilawah itu kan sujud karena membaca Al-Qur'an yang ada sajadahnya. Nah, sujud bagi nang membaca, sujud bagi nang mendengar, dan sujud bagi nang mustami, nang buju-buju mendengarkan. Nah, wa yata'aqqadu sujudu lil mustami idza sajada lil qari, idza sajadal qari, dan dikuatkan sujud bagi nang mendengar apabila nang membacanya sujud. Nah, apa bedanya sami wal mustami? Nah kan itu baik, sami wal mustami. Sami alladzi la yaqsidul istima'. Kalau sami itu dia memang kada bermaksud untuk mendengarkan bujur-bujur, itu sami naranya. Wal mustami alladzi yaqsidul istima'. Kalau mustami itu bujur-bujur mendengarkan, mendengarkan bujur-bujur. Nah itu mustami naranya. Kalau sami ini mendengar sambil mengantuk tuh sami naranya. Nah, dengarlah pian dengarai, apa kesimpulannya? Tetapi ingat di bangku di sini. Nah itu mendengar aja naranya kada mustame. Itu bedanya apa? Same lawan mustame. Nah, makanya kan hari Jumat itu kan dikatakan ansitu wastami'u. Nah, bahasanya apa? Ansitu wastami'u rahimakumullah. Berdiaman ujar si Bilal. Wastami'u, dengarkan bujur-bujur hati itu, nah bujur-bujur dengarkan, jangan mengantuk piantoh. Tuh gitu aturannya Pak. Nah itu. Tapi kalau hari raya apa? Ansitu wasma'u li khabari yaumi idil fitri rahimakumullah. Kalau hari raya itu wasma'u aja Pak. Karena hari raya itu boleh aja kada mendengar khutbahnya. Bolehkan kan boleh pian. Bujur mendengarkan aja. Cuma ini dia ini buat kita aja Pak lah. Lu mendengarkan ini. Ada bagian khutbah hari itu, tapi ini jangan diamalkan balah. Ini sekadar tahu aja. Khutbah hari itu boleh. Makanya salatnya berdahulu. Nah, itu khatibnya kan kata khutbah ngancang. Para jamaah sekalian, tak kantut sini atas mimbar, turun kada turun. Kalau khutbah Jumat turun pian. Nah, itu bedanya. Khatib Jumat deh bakantut di atas mimbar, turun kada, jangan batu turunan, kada apa-apa. Selama masih kada bahera sini, kada apa-apa. Inya sahaja khutbah hari raya itu wudhu batal. Tapi kalau hari Jumat kada boleh. Makanya bedanya, kalau hari Jumat itu khutbah berdahulu hanya sembahyang. Kalau hari raya itu sembahyang dahulu hanya khutbah. Makanya boleh, bulik. Nah, itu bedanya. Mun di Arab, ini di Arab Bang Balah. Di Arab itu khutbah hari raya Idul Fitri, Idul Adha, nimba sembahyang keluyuran bulikannya, ya anak guring dan anak apa. Di sini celengi orang yang itu dibahasa lalu reneh. Nah, ini hadisnya ada Pak Ai, ujar Nabi, nah hendak mendengarkan silakan, nah hendak bulik ada apa-apa. Ada hadisnya nih itu. Tapi ini jangan dipadahkan pala di mana. Itu ini masuk apa nih? Live streaming kah? Nah nih payah nih ya bang. Atau juga bagian itu. Pian coba, pian pernah seming di Arab. Hari raya itu, hari raya Idul Fitri ada kah? Pian bulikan bagiannya tuh banyak bulikan. Makanya zaman dahulu tuh ada seorang pemimpin, sidin itu orangnya itu kurang bijak. Jadi kalau sidin khutbahnya itu orang bulikan hari raya itu. Lalu biar kada bulik kayak apa caranya? Khutbah berdahulu sih hanya sembahyangan. Mau kada mau orang menunggui. Nah itu. Ya boleh aja Pak hari itu sembahyang pukul 10 boleh aja. Boleh sembahyang. Hari itu boleh pukul 10 boleh. Nah itu. Boleh Pak. Jam 1 kan boleh sembahyang hari itu. Jam 3 sore kan boleh. Tapi itu niatnya kena kodoan. Nah itu. Kalau ya ada khutbah misalnya. Kau apa hari raya hari ini sembahyang kau di sini. Dua sini khutbah hari raya nang sebuting pukul 7, nang sebutingnya pukul 9. Ini khatib jadi dasar raja aja nih khatibnya nih.
Sah sembahyang hari pukul 9 sah wae. Nah itu. Kenal lah kita bahas itu. Nah itu. Jadi ini buju-buju mustame. Nah lalu di surah sajadah itu ada 14 tempat sujud. Nah jadi di situ kita buju-buju harus syaratnya itu diantaranya antakunal qiraatu masru'ah. Jadi buju-buju qiraatnya itu masru'ah. Dan jangan sampai juga kita di sini kan antakunal qiraatu maqsudah, bahwa nanti dibaca buju-buju dimaksudkan. Kharaja bihi qiraatun naim. Artinya buju-buju yang dibaca. Keluar di sini membacanya di sini orang nangguring atau sakran, orang mabuk. Nah, sidin misalnya lagi guring baca sajadah, kita mendengar sujud sahwi lah kita, sujud sajadah lah kita. Kada di sini bukan nang buju-buju dimaksudkan membaca itu dasar dalam keadaan sadar. Nah, kemudian antakunal qiraatu li jami' ayati sajadah, bahwa yang dibaca itu adalah semua ayat sajadah. Wa antakunal qiraatul qari wahid. Jadi yang membaca itu satu orang. Kalau berdiri membaca seberatan ada sajadah kada dianjurkan. Dan dianjurkan tuh antakunal qiraatu, bahwa bacanya itu min qari'in wahidin, dari satu orang yang membacanya. Wa antakuna fi ghairi salatil janazah, dan juga bukan pada waktu sembahyang jenazah. Nah itu dikatakan hal-hal yang berkenaan dengan sujud sajadah baik. Nah, aja cukup kan sudah, karena kita bahas insyaallah. Ini dulu sujud sahwi sudah selesai, atau kena melangsungkan masalah sembahyang berjamaah aja baik. Jadi kita sampai membahas nang di luar-luar gitu lah. Nang kayak apa makmum menyambung di sana, nah itu biar kita Jadi kena kada ada lagi permasalahan. Kena ada wah kada sah sembahyang di situ, dia beributan gitu ya Allah. Nasi kung sah nek kada sah. Nya ada orang saking takutannya lalu kan menyambung Sabtu dari sini kalau ini nang pintu nih Pak. Ya Allah, dari pintu situ ke belakang bukannya kada. Nah, insyaallah sah aja nanti jadi baik. Walaupun tak tutup kaca, kada kaca kan sah. Ada nang kada sah kriterianya kena kayak apa? Nah, nang maulah sah tuh baik karena ada teras. Itu nang maulah sahnya itu bila kada ada teras biarlah. Biasanya masjid ini nila kada ada teras. Ini jalan halaman masjid. Nah lalu di situ pintu, ini kada boleh kita pakai menyambung saf ini ke situ. Karena kada ada teras. Kena dibahas insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.